Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тарыт бөһүөлэгэр улахан тутуу барбатаҕа быдаҥнаата. Олохтоохтор өр сылларга ыра санаа оҥостубут баҕалара туолан, саҥа культурнай-спортивнай киин тутуута саҕаланна. Быстах кэмҥэ республика баһылыгын эбээһинэн толорооччу Егор Борисов нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыы туһунан ыйааҕар олоҕуран, олохтоохтор тутууга күүс-көмө буолан субуотунньукка тахсаллар. Сиһилии Зоя Герасимова кэпсиир. Түөрт сүүһү кыайбат нэһилиэнньэлээх кыракый Тарат бөһүөлэгиттэн аан дойдуга республикаҕа тиийэ сураҕырбыт үгүс спортсмен үүнэн-сайдан тахсыбыта. Тутууну Тараттар биир дойдулаахтара Владимир Сыпандин салайааччылаах Северстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ тутан саҕалаабыт. Саҥа культурнай-спортивнай киин акылаата эргэ оскуола оннугар түспүт. Маныаха олохтоохтор биир бастакынан тутууга күүс-көмө буолан субуотунньукка тахсыбыттар. Билин бу каркаһа туруонна бу нэһилиэнньэ күүһүнэн Бу тугун иһигэр фундамент иһигэр буоркутуута барыахтаах. Онуккутун саҕалаатыбыт, 2-3 күнүн бүтэрбит киһи диэн. Тарат ыччаттара эмиэ туора турбакка субуотунньукка көхтөөхтүк кытталлар. Биһиги ыччаттар кэтэспиппит олох ыраатта. Онон оттон бу үлэ саҕаламмытынан сибээстээн субуотунньуктуу сылдьабыт, нэһилиэк таххан бары Аҕыйах да буолларбыт, түмсүүлээх буолуохпут. Тутуу уопсай суумата 17 мөлүйүөннээх. Бырайыак быһыытынан арочнай спортивнай зал уонна икки этээстээх аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир культурнай-спортивнай киин кэлэр сылга үлэҕэ киириэхтээх. Зоя Герасимова, Саха теле.